די וואך איז די יארצייט פון ר' בונם פון פשיסחא, איז דא א מורא'דיגע טייטש א דערהער אויף דעם ערשטן פסוק כי תצא למלחמה על אויביך, די ספרים טייטשן אז ס'גייט ארויף די מלחמה מיט די יצר הרע, האט ער געזאגט א שארף ווארט, אז אמאליגע צייטן ווען אידן האבן געהאט מלחמות מיט די אומות העולם, א מלחמה די אידן מיט די אומות, מלחמת מצוה אזעלכע, איז די פשוט פשט אין די פסוק געווען די מלחמה וואס מען האט מיט זיי אויף די אויף די לאנד מיט וואס, און די פשט אז ס'מיינט די מלחמת היצר, דאס איז געווען בדרך רמז, אבער היינט אז די אידן קריגן זיך שוין נישט מיט די אומות העולם אויף אויף לאנד, איז נישטא דער מצב, איז געווארן דער פשט אז כי תצא למלחמה מיינט מלחמת היצר, דאס איז די פשוט פשט, ס'נישטא נאך א פשט, דאס איז דער פשט, דאס איז די עיקר פשט. יעצט, און ס'איז דא זייער גרינג אלעמאל איבערצוזאגן דער מימרא, ס'גייט ארויף די גרויסע מלחמה, און דער חובת הלבבות זאגט אז דאס איז די עיקר מלחמה, פארקערט מ'קומט צוריק פון די קליינע, דאס איז די גרויסע מלחמה, מלחמה כבדה. אבער אמאל דארף מען זיך מתבונן זיין אין די ווערטער אביסעלע מער, כאפן אביסל א בליק אויף דער סוגיא אז א מענטש געפינט זיך אין א מלחמה. למעשה, א מענטש שטייט אויף אינדערפרי, איז א מענטש געפינט זיך אין א געפערליכע מלחמה, נישט נישט קיין פשוטע מלחמה, נאר א געפערליכע מלחמה. אויף יעדן טריט און שריט האט ער א מלחמה. ס'הייסט, ס'דא אמאל א מענטש וואס ער שפירט אז ער האט א פראבלעם אין איין תחום פון זיין לעבן האט ער א מורא'דיגע מלחמה, ער האט פיינט ווען ער גייט אריין צו די ארבעט דארטן מיט זיין באלעבאס, ס'קאסט אים כוחות הנפש עד שאין כח, יעדן טאג א נייע פרשה, ער האט א מלחמה דארט, אבער וואס? אבער אין שול איז אים גוט, און אין שטוב איז אים ברוך השם, ברוך השם, געלויבט דער באשעפער. אין איין פלאץ, מיט איין מענטש, יעדן מאל א נייע מעשה, גרויסע מלחמה. די מלחמת די מלחמת היצר, וואו איך גיי און וואו איך שטיי, ס'איז די מויל איז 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 יעדן פרשה, יא געזאגט ריכטיג, נישט געזאגט ריכטיג, דא לשון הרע, דא א זאך וואס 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 ס'טויג נישט, דא איז אפשר א חשש שקר, עס איז קניפט און געבונדן, און וואו מען גייט, אלעס, די אויגן, מיט מתרכז זיין ביים דאווענען, און אזוי לערנען, ריזיגע מלחמה, בכמות ובאיכות, שווער. ס'דא א חלק אין דעם נפש, א פסיכאלאגישע החלטה וואס א מענטש האט אין זיין נפש, וואס וואס מאכט אז ער האט נישט ליב צו צו מסכים זיין אז ער איז אין א מלחמה. ווילאנג מען קען דוחה זיין די מצב און זאגן אז איך בין נישט אין קיין מלחמה, וועט א מענטש לעבן מיט דעם שקר אז ער איז נישט אין א מלחמה. קיינער האט נישט ליב צו טראכטן די מחשבה אז איך בין אין א מלחמה. מיר קענען זען אין זייער אסאך זאכן, מיר קענען זען אז ווען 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 מען האט געזאגט פאר א מענטשן א בשורה אז עס קען זיין אז די קומענדיגע יאר, כ'ווייס נישט צו מען גייט צוריק נעמען אלע ארבעטארס דא, כ'זאג דיר נאר וואס ס'איז א הוה אמינא, יעצט ווען ער זאל זיין עפעס קלוג כדאי לחכימא, זאל ער פארשטיין אז מ'האט גערעדט מיט דיר אויף אידיש האסט נישט פארשטאנען? ער זאגט אז ס'קען זיין אבער וואלסט געמעגט פארשטיין אז ער האט געזאגט זייער קלאר. אבער וואס אבער ווילאנג איך קען זיך נאך איינרעדן אז איך דארף נישט גיין זוכן ארבעט מיט דאס, גיי איך גיי איך נאך מפרש זיין די די ויש ליישב בדוחק אז ער האט נישט דאס געמיינט. און די זעלבע זאך איז אין אלע תחומים ווען מ'זאגט וואס איז מוטשע זייער זייער אסאך איז. ווען א מענטש ווערט געוואר דורך א מחנך אדער דורך א דאקטער צו וואס אז דער קינד דיינע קען זיין דארף האבן ספעציעלע הילף, מ'איז דוחה דער מציאות, נע, ס'איז גארנישט, ס'וועט זיין גוט. יעצט לפעמים איז טאקע אמת, אסאך מאל, דער אייבערשטער וועט העלפן, אבער ס'דא אמאל וואס מ'האט גערעדט מיט דיר, אבער מ'וויל נישט מכיר זיין אז איך גיי יעצט אריין אין א מלחמה, און יעדן טאג איז א גאנצע דאס, מ'קען מ'קען נישט מ'קען נישט שלעפן אזא שווערע פעקל, איז אויב אזוי איז נישט דא דער פעקל, און ליידער אז אז א דאקטאר זאגט עפעס, זייער אסאך מענטשן, מ'נעמט אן אז ער האט נישט געזאגט, נע. וואס איז די פשט? פארוואס אזוי שווער פאר מענטשן צו זאגן אז ער נישט אז ער איז יא אין א מלחמה? ווייל ער שפירט לאמיר לעבן רואיג. איך לעב זיך רואיג, ס'הערט זיך וואס טוט זיך, וואס איז נייעס, אביסל לערנען, אביסל זיך, אביסל זיך אפרוען, אביסל שלאפן. אויב איך דארף מכיר זיין און איך דארף אריינגיין אין א מצב אז איך געפין זיך אין א מלחמה, גייט עס מיינען אז איך גיי שוין נישט האבן די רואיגקייט פון אמאל. איך גיי דארפן מסכים זיין אז יעדן מינוט בין איך אין א ויכוח, בין איך אין א מלחמה, איך קען נישט, ס'איז נישט פאר מיר. יעצט ווען א מענטש רעדט וועגן די אמת'ע מלחמה, די מלחמת היצר, וואס דארטן איז די מלחמה אסאך מער קאמפליצירט ווי יעדע אנדערע פראבלעם וואס איז דא, און די תוצאות פון דעם איז השם ירחם, ס'איז נצחיות, און יעדע מינוט, און אין איכות און אין כמות. ווען א מענטש וואלט באמת געכאפט ווי טיף ס'גייט און ווי אמת דאס איז, אין וואס א ריזיגע מלחמה ער געפינט זיך, ער וואלט נישט אויסגעהאלטן. ס'איז עק וועלט בעצם די מלחמה וואס די מענטש איז. איז דער מענטש האט נישט ליב צו טראכטן וועגן דעם צוליב דעם. ס'איז אסאך גרינגער און באקוועמער אז דער מענטש גייט אריין אין א מצב, ס'איז זייער גוט, האט ברוך השם א גוטע חברותא, ברוך השם אלץ קלאפט, ער דאנקט דעם רבונו של עולם, אלץ איז גוט, ס'איז גוט, ס'איז פיין, ס'איז געוואלדיג, ער קען נישט מאכן די החלטה ביי זיך אין מח אז איך בין אין א סכנה יעדע סעקונדע, און איך דארף זיך לוחם זיין יענע סעקונדע, ווייל וואס הייסט, אויב אזוי קען איך נישט הנאה האבן פון לעבן, אויב אזוי בין איך, האב איך גארנישט. אבער וואס וויל דער רבונו של עולם, אז א מענטש זאל ארומגיין אין א לחץ? אז א מענטש זאל ארומגיין צורודערט? מען קען דאך נישט אזוי לעבן, ווי לאנג קען א מענטש לעבן אויף אזא סארט מצב? די אמת'ע תשובה צו דעם איז, אז וואס וויל דער רבונו של עולם פון דעם מענטש? אז דער מענטש זאל זיך פארלאזן אויף גאט. ס'קומט צוריק צו די נקודה, אז אויב איך וועל נישט טראכטן פון מלחמת היצר, בין איך רואיג. פארוואס בין איך רואיג? ברוך השם, איך בין איך גיב זיך גאנץ גוטע עצה אין מיין לעבן. איך בין אביסל קלוג, און ברוך השם איך האב א א פיינע פרנסה, און נאך עפעס צו די זייט וואס קיינער ווייסט נישט. און איך האב א אזוי מיט, ס'איז גוט, די מצב איז גוט. איך פארלאז זיך אויף זיך, און די מצב וועט מסתמא ממשיך זיין אויף אזא סארט אופן. און און דער מענטש נעמט דעם רואיגקייט זיינע פון א פלאץ פון שקר. דער רבונו של עולם וויל אז בעצם זאל דער מענטש יא כאפן אז יעדע סעקונדע איז אין דער רבונו של עולם'ס הענט, על חיינו המסורים בידך, און יעדע סעקונדע סיי די גשמיות סיי די רוחניות הענגט אויף א האר, און ער זאל נישט קענען נעמען רואיגקייט פון דעם מצב, און ס'זאל אים מכריח זיין אז ער זאל נעמען רואיגקייט און באקוועמליכקייט פון דעם וואס ער איז אין דעם אייבערשטנ'ס הענט. דער אייבערשטער וועט מיר דארפן פירן ווייטער, דער אייבערשטער האט מיר געפירט, ער וועט מיר פירן ווייטער, איך האב נישט קיין מושג וואס גייט זיין, איך איך פארלאז זיך אויף אים, דער אייבערשטער וויל אז מען זאל דאס כאפן, דער יסוד אז א מענטש זאל זיך דערמאנען אינדערפרי, נאכאמאל, איך בין אין א מלחמה, איך קען נכשל ווערן, איך קען האבן גרויסע פראבלעמען, און ס'איז נישט קיין ראיה וואס איז געווען נעכטן, יעדן טאג קען קומען חידושים נפלאים, איז איז דער. אנהייב ס'איז דער פתח אז דער מענטש זאל דארפן נעמען זיין רוגע מיט זיין חיות פון דעם וואס ער זאל זיך מוזן פארלאזן דייקא ווייל ער האט יא געכאפט אז ער איז אין א מלחמה, ער לעבט אין דעם. צווייטנס, דארף א מענטש, איינמאל א מענטש כאפט אז ער איז אין א מלחמה, איז דער מענטש דארף גיין מיט מהלכים וואס נאר אזעלכע מהלכים קען העלפן, דאס הייסט מהלכים וואס העלפן ביי א מלחמה, און איינע פון די עיקר זאכן איז אז דער מענטש דארף ארומגיין מיט א מורא'דיגע שמחה. מען קען נישט מצליח זיין אין א מלחמה אויב א מענטש איז פארשלאפן, אויב א מענטש איז צובראכן, עס איז פארטיג, עס איז געענדיגט ברגע וואס ער איז אזוי. ווען ווען ער זעט אז ס'איז דא דא, מען דארף נוצן כוחות הנפש, סיי פראקטיש, סיי רוחניות'דיג, סיי אריזל'דיג, איז די איינציגסטע מהלך וואס דו קענסט נעמען אין די פארפלאנטערטע פארוויקלטע מצב וואס דו ביסט איז, טו זיך אן א פאלשע שמייכל, עס הייסט אזוי פון אינדרויסן, און גיי אריין, מען גייט אריין דא, מען וועט שוין זען, אבער איך גיי מיט די רבונו של עולם מיט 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 א געוואלדיגע דערהויבנקייט, מיט א געוואלדיגע חיות, דו מוזט דאס האבן, ווען ס'זאל נישט זיין קיין מלחמה דא, ווען פשט איז, דו שטייסט אויף אינדערפרי, ס'איז גארנישט, ס'איז סתם א טאג היינט, ווער ס'וויל קען שלאפן, ווער ס'וויל קען לערנען, מ'קען עסן, טו וואס דו ווילסט, ס'איז גוט, איז דעמאלטס, נו נו, ס'איז על דא ועל הא, ער דרייט זיך דא, ער דרייט זיך דארטן, וויסנדיג אז ער איז אין א מלחמה, גיט אים נישט דעם לוקסוס, ס'גיט אים נישט דעם יכולת, דעם פרייהייט, אז ער זאל קענען זיין פארשלאפן. ווייל ווען ער איז פארשלאפן ווייסן מיר גוט ווי אזוי, וואס זענען די תוצאות פון אזא סארט זאך. איז דאס איז די צווייטע זאך, די שמחה מיט דעם חיות. און די דריטע זאך וואס א מענטש דארף עס חזר'ן יעדן טאג, איז דער סוגיא וואס ער דאווענט, אז ער זאל ניצול ווערן פון דער מלחמה, און ער ווייסט אז דאס איז זיין כלי נשק, די בחרבי ובקשתי, די בצלותי ובבעותי, דער זאך וואס ער קריגט זיך, און ער מוז זיך קריגן, אבער ער האט בעסערע וועגן ווי אזוי זיך צו קריגן, ער. ער ווייסט ווי אזוי זיך צו קריגן, די מלחמה ארבעט אז מען קריגט זיך מיט מיט תפילה, מיט אזעלכע סארטן זאכן. בעטן די רבונו של עולם יעדן טאג מען זאל ניצל ווערן די קומענדיגע וואך אור החיים הקדוש, כל יום דארף א מענטש דאווענען צו ניצל ווערן פון דעם יצר, דאס איז דאס איז א דריטע נקודה. נאכדעם איז דא א פערדע נקודה, די פערדע נקודה גייט אזוי, בתחבולות תעשה לך מלחמה. וואס איז די טייטש בתחבולות תעשה לך מלחמה? ס'איז דא א זייער א וויכטיגע טייטש אין דעם. ס'איז דא, למשל אין מסחר איז דא א מושג אז ס'איז דא מענטשן וואס זיי ווייסן אז ס'איז דא הונדרעט מענטשן וואס פארקויפן דער זאך וואס איך פארקויף. הונדרעט מענטשן פארקויפן עס. איז איז וואס אויב אזוי וואס טראכסטו? ווער ווער גייט קויפן דיין זאך? בדרך כלל וואס טראכט דער מענטש? וואס קען איך האבן עפעס א חידוש, עפעס א שטיקל, עפעס א שטיקל זאך, וואס מיט דעם וועל איך קענען איבערקלוגן. איך ווייס, מאכן אזוי, איך וועל מפרסם זיין אזוי, איך וועל מאכן אזא סארט מבצע, איך וועל האבן וועגן וואס ביי מיר, איך פארקויף עס אויף אביסל אנדערש. ער פארשטייט אז ער מוז אויפקומען מיט עפעס א שטיקל רעיון, א שטיקל חידוש, ווי אזוי ער זאל עס טון. דער זאך, מענטשן טוען עס אויף א נישט ריכטיגע אופן, און מען קען עס טון אויף א ריכטיגע אופן. ס'גייט אויף ביידע אופנים. מען קען עס טון אויף א נישט ריכטיגע אופן, אז ס'גייט אריין אין כוחי ועוצם ידי'דיג. איך בין שולט אויף אויף מיין מצב, איך וועל איבערקלוגן די סיסטעם, איך איך האב א וועג וואס קיינער וועט נישט כאפן, בעצם מיינט ער צו זאגן כולל די רבונו של עולם, און איך וועל עס מאכן אזוי. יענע וועג איז די נישט ריכטיגע וועג פון תחבולות תעשה מלחמה, אבער ס'איז דא די ריכטיגע, די אמת'ע וועג. אין דעותיהן שוות, קומט דאך אויס אז איך האב א איך האב א וועג וואס איך טראכט וואס קיינער טראכט נישט, און פארוואס האט מיר דער אייבערשטער געגעבן דעם וועג פון טראכטן? אז איך זאל עס נוצן. זאל עס נוצן כדי צו תורם זיין די בריאה מיט מיין וועג פון טראכטן, אויך ס'קען מיר אוודאי העלפן אויך אין די סדר פון פרנסה, אבער פשט איז איך האב דא א א איך דארף מחדש זיין כדי צו מצליח זיין. אין פון די פרנסה'דיגע וועלט איז דא אזא איז דא אזא רעיון, ס'איז אבער די שורש איז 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 א זייער א טיפע רוחניות'דיגע זאך, כדי דו זאלסט מצליח זיין דארפסטו זיין א בעל מחדש, אויב דו וועסט סתם גיין און נאכמאכן גייסטו נישט קענען מצליח זיין. זיי מיך טראכט. דאווען די רבונו של עולם זאל עפענען דיין מח, אבער דיין מח איז א כלי צו קענען טראכטן פון עפעס א נייעם וועג, פון א נייעם גאנג. אין די מלחמת היצר, וויפיל דו פארשטייסט אז ס'איז מלחמה, פארשטייסטו אז ס'איז בתחבולות תעשה לך מלחמה. ווייל אויב ס'איז א מלחמה, פשט איז ווי גיי איך געווינען? זיי מיר מסביר, אויב יעדער איינער טוט די זעלבע זאך, ווי, מיט וואס גיי איך מצליח זיין מער? דארפסט קומען מיט א חידוש. מען זעט אז מענטשן מאכן אזעלכע בודקעלעך אזעלכע, ער וויל ווייזן זיין זיין מוצר וואס ער פארקויפט, זיין רעיון, מען וויל מען וויל קענען אויפווייזן וואס וואס איך האב מחדש געווען, ס'קומט פון די מח, אזוי גייט די סדר פון מלחמה, און יעדע מענטש האט ביי זיך זיין חידוש וואס קיינער האט נישט, זיין זיין מח, זיין דעה, זיין מהלך, ווייל אז דער אייבערשטער האט אים געגעבן זיין, ס'איז ער דארף קענען צוברעכן די קליפה אויף דעם סארט אופן. דער מושג אז א מענטש זאל זיך צוזאמען איז דאס מלחמה, דארף מען פארשטיין אז ס'איז מלחמה. נישט אז מ'זאל זיך איינרעדן אז ס'איז נישט קיין מלחמה, ניין אדרבה, דערהערן ווי דאס איז, און וויסן וואס א כלי נשק צו נוצן אויף דעם. סיי דעם חלק הביטחון, סיי די חלק החיות און שמחה, חלק התפילה, און די חלק פון תחבולות, איך מוז נוצן כלים פון מלחמה, אידישע כלים, הייליגע כלים, רוחניות'דיגע תורה'דיגע כלים, אבער איך קוק ביי די פלאץ וואס שטייט אין די תורה וועגן מלחמה, וואס שטייט אין די תורה וועגן אזעלכע סארט זאכן, א מענטש וואס גייט צו צו דעם האט אסאך אסאך מער א סייעתא דשמיא. Amen. מיר זינגען יעצט א ניגון פון די סקולענער רבי זכרונו לברכה, וואס איז א מורא'דיגע תפילה, אז מען בעט פארן רבונו של עולם זאל אונז צוהעלפן, תנה עזך לעבדך צו קענען מנצח זיין די אונזער יצר הרע, אונזערע אלע אויבים ארום און ארום, איז מיט זינגען, אויב דו ווער ס'קען זאל מיטזינגען, שטאט שטאט מען זיך עס אויסלערנען. פני אלי וחונני פני ידך מ'וועט זינגען נאכאמאל די ניגון, אבער לאמיר מתבונן זיין אין די פירוש המילות פון דעם ניגון. למעשה וחנני, חנינה איז א מידה וואס דער רבונו של עולם גיט זיך אפ, חנינה איז א מידה וואס דער רבונו של עולם גיט זיך אפ מיט א מענטשן אפילו שאינו כדאי, דאס איז דאך די מידה, חנון מיינט אז דער רבונו של עולם גיט א מענטש אפילו עס איז אים נישט כדאי, ער איז נישט ראוי, ער האט געטון עבירות און ס'טויג נישט, און ער האט ער האט מבזבז געווען וואס דער רבונו של עולם האט אים שוין יא אמאל געוואלט העלפן, אבער דער רבונו של עולם פירט זיך מיט די מידה פון חנינה. דוד המלך האט אריינגעלייגט דעם אין קאפיטל קי"ט אין דעם אין דעם נישט אין פ"ז אין אין דעם אין דעם פסוק האט דוד המלך געזאגט א מורא'דיגע תפילה, א מענטש בעט פון די רבונו של עולם דער רבונו של עולם זאל זיך זאל פונה זיין צו אים, און דער רבונו של עולם זאל אים העלפן, הגם אז ס'קומט אים נישט, וחנני. די די תפילה פון תנא עוזך לעבדך איז א מורא'דיגע א מורא'דיגע בקשה, א מענטש שפירט ער האט נישט די כוחות, ער האט שוין פרובירט און ס'גייט נישט, ס'גייט נישט, ער האט נישט דעם שטארקייט, ער האט נישט די כוחות הנפש צו קענען מצליח זיין. א מענטש בעט פון די רבונו של עולם חנני גיב מיר א חנינה און גיב מיר כח לעבדך, א מענטש זאגט אזוי איך בין איך בין ער רעדט פון א מצב פון הכנעה, עבדך די פשט איז איך בין א עבד, איך בין א בן אמתך, איך בין א זון פון, ס'איז א לשון פון הכנעה ווי אזוי איך קוק זיך אן, ס'קומט מיר נישט, איך וואלט געדארפט בעסער, אבער דער רבונו של עולם טוט דאך עס, פנה אלי וחנני תנא עוזך לעבדך והושיעה לבן אמתך, מיר נאכאמאל זינגען. פנה אלי פנה אלי פנה אלי וחנני תנא עוזך לעבדך והושיעה לבן אמתך פנה אלי פנה אלי פנה אלי וחנני תנא עוזך לעבדך והושיעה לבן אמתך פנה אלי פנה אלי פנה אלי וחנני תנא עוזך לעבדך והושיעה לבן אמתך פנה אלי פנה אלי פנה אלי וחנני תנא עוזך לעבדך והושיעה לבן אמתך פנה אלי פנה אלי פנה אלי וחנני תנא עוזך לעבדך והושיעה לבן אמתך פנה אלי פנה אלי פנה אלי וחנני תנא עוזך לעבדך והושיעה לבן אמתך פנה אלי פנה אלי פנה אלי וחנני תנא עוזך לעבדך. פני אלי וחונני דוד כל יעבדך ויוסי יוסף בן אבותיך. כ'וועל זאגן נאך איין זאך בקשר צו דעם ניגון. יעדער ניגון האט א מהלך נישט נאר מיט די ווערטער, דאס האט א מהלך מיט די תנועות, דאס איז דאך די גרויסע גרויסע כח פון נגינה, אז ס'קען ארויסברענגען טיפע הרגשי הלב מעבר פון אותיות, מער פון אותיות. בכלל צדיקים האבן גערעדט זייער שטארק אז מיט נגינה קען א מענטש ארויסברענגען בקשה מיט תפילה מיט הודאה, יעדע ניגון האט זיך זיין נקודה וואס ער ברענגט ארויס. למעשה דער פסוק מיט די ניגון איז דאך איין גרויסע תפילה, א פשוטע תפילה ער בעט פון רבונו של עולם. דער ניגון האט דריי פעלער. ס'איז דא א מהלך ווען א מענטש דאווענט, איז דא א מהלך, א מענטש הייבט אן בעטן, ער קומט און ער קנאקט אריין אין טיר ביי א עושר אדער כ'ווייס וואס, און ער הייבט אן דערציילן זיין מעשה, כ'האב נאר געוואלט זאגן אז איך האב א גרויסע משפחה מיט קינדער, און למעשה האט דער אייבערשטער געהאלפן און איך שטיי פארן חתונה מאכן, די בקשה הייבט זיך אן בדרך כלל מער אויפן רואיגן טאן, בדרך כלל נאכדעם וואס א מענטש גייט אריין אין דעם זאך, און ער איז מכיר אין זיין צרה נאך גרעסער, איינמאל ער רעדט וועגן דעם, און איינמאל ער רעדט וועגן דעם איז קומט ארויס דער טענה און דער, נישט נישט קיין טענה אבער פשט איז זיין טיפע מצוקה און די צורך וואס ער דארף אזוי שטארק, די צווייטע פאל פון דעם ניגון איז די בקשה ממש בגדר פון צעקה, אז א מענטש בעט איך מוז ווערן געהאלפן איך האב נישט קיין אנדערע וועג, עס איז אויב איך וועל נישט ווערן געהאלפן איז איז שאול תחתית. איינע פון די כללים וואס איז דא ווען א מענטש בעט ביי די רבונו של עולם, ווען א מענטש בעט, אז די סוף פון יעדן תפילה גייט מיט א מורא'דיגע רואיגקייט, מיט א, ס'איז דא א הרגש פון דעם לב אז די רבונו של עולם האט געהערט מיין תפילה, ס'איז דא א רואיגקייט וואס איז דא ביי די מענטשן וואס ער איז מסיים זיין תפילה, אזוי ווי לאמיר זאגן ווען א מענטש דאווענט שמונה עשרה, סיי יעדע ברכה אליינס איז סוף די ברכה איז דא שוין ברוך אתה ה' חונן כי קל טוב וסלח אתה זאגט מען שוין זאגט מען שוין מער לעבעדיג אפילו נאכן ונתנה תוקף ואתה הוא מלך נאכדעם וואס א מענטש האט געבעטן פון די רבונו של עולם איז ער דאך בטוח אז די רבונו של עולם האט געהערט איז די אפילו ער איז ממשיך צו בעטן בעט זיך אויס מער אזוי ווי מיט מיט א מיט א בטחון מיט א זיכערקייט אז דער רבונו של עולם האט אים געהערט, ווען א מענטש זאגט שים שלום איז עס אנדערש ווי א מענטש זאגט אז ער בעט דער רבונו של עולם זאל אים העלפן ביי ביי שומע תפילה, א מענטש חוס ורחם עלינו וקבל ורחם ורצון, א שים שלום איז שוין אז דער רבונו של עולם האט געהערט מיין תפילות, זאל שוין זיין טובה וברכה חיים חן, לייג שוין צו אז דער רבונו של עולם גיט שוין, דער רבונו של עולם גיט שוין מיט אלע אופנים, אז מ'איז זיך מתבונן אין די תנועות פון די דריטע פאל פון דעם ניגון, וועט איר מרגיש זיין אה, ס'איז נישט אזוי אזוי פארקלעמט, ס'איז שוין ס'איז שוין דא דעם געפיל אז דער רבונו של עולם האט געהערט מיין תפילה. פני אלי פני אלי וחונני תנו אתך לעבדך ויושיעה לבן אמתך. פני אלי פני אלי פני אלי וחונני תנו אתך לעבדך ויושיעה לבן אמתך. פני אלי פני אלי פני אלי וחונני תנו אתך לעבדך ויושיעה לבן אמתך פני אלי פני אלי פני אלי וחונני תנו אתך לעבדך. לבין אמתך פני אלי פני אלי פני אלי וחונני תנו עבדך עבדך מיושע לבין אמתך אוי פני אלי פני אלי פני אלי וחונני אוי תנו עבדך עבדך מיושע לבין.